Tingkah déwéké numadi. Dadi jatma. Inggih, para pamiarsa sinareng sami. Né mangkin caritayang titiang, katuturan déwéké duk pacang manumadi dados jatma. Tata sangapa ya pasti. Punika sané mangda pastika kauningin. Duk mémé i bapa Caritayang ritatkala i biang utawi mémé tur maning aji utawi bapa. Pada enu mawak bajang. Rikalané sang makakalih kantun maangga bajang lan teruna. Pada kena semara asih. Raris kacaritayang né mangkin, sang makakalih punika sampun mawasta tresna asih. Semaran i bapa. Semara Jaya. Haran niki. Mungguing semaran i aji punika mangkin atur uningayang titiang kawastanin raris Semara Jaya. Maka miwah Semara. I mémé madan. Maka miwah semaran i biang nika mangkin kawastanin. Tan liya Semara. I Biang punika kawastanin raris Semara Ratih. Déwéké Duk punika taler déwéké sampun madué wasta. Kaadanin Semara Sunya. Déwéké punika kawastanin boya ja wénten tios wantah Semara Sunya. Rikala ada rasana sami. Raris né mangkin caritayang ritatkala semarané I Biang kalawan semaran I Aji pada tresna asih. Mémé lan bapa. Pada ya. Matemu asih. Tan lian kayun I Biang miwah I Aji, duaning sampun pada nemu tresna asih. Sasampuné nemu arsa, pada arsa. Rikalaning I Biang kalawan I Aji pada matemu sané mawasta suka kalawan suka. Aran Semara. Riantukan suka pada suka, raris maka kalih punika magentos semaran wastané. Semaran i bapa. Sané mangkin semaran I Aji, sané jagi caritayang titiang. Semaran lulut mangarang. Mawasta semaran i bapa. Lulut Asih punika kawastanin. Semaran mémé mangké. Nglantur caritayang mangkin, wastan semaran biangé sapunapiké punika? Semara anak déwék madan. Semara Asih. Semaran biangé punika mawasta Semara Oneng. Néné mangkin déwéké sampun taler mawasta boya ja wénten tios Semara Asih kawastanin.